Gözlerinize inanamayacaksınız ama bu gördüğünüz sahne yapay değil, tamamen gerçek. Çin'de yeni bir köprü yapıldığında köprünün kolonlarının dibine özel bir sarmaşık türü olan Boston Ivy ekiliyor. Bu bitki çok az suyla bile hızla büyüyebiliyor ve sadece birkaç hafta içinde köprünün tamamını yemyeşil hale getiriyor. Ortaya hem estetik hem de çevre dostu bir görüntü çıkıyor. Bu yöntem bulunduğu ortamın havasını temizliyor ve sıcaklığı düşürüyor. Merak konusu, bu doğa dostu teknoloji bizim şehirlerimize ne zaman gelir acaba?